for Ryan. O le afiafi le toe amatalia ai o le polokalame o le Tautai Ae i le auaunaga lau Blue TV. Ia, o nai suiga lava foi aemaise o le tatou faafiafiaga ma le pese amata e intro ai le tatou polokalame. Ia se i fai ma faamalolo au o le Samoa. Ia ae outou silasila mai nei nisi foi o taumafaiga a o asiasi le tatou auaunaga a le Blue Wave ma le Blue TV Samoa lea sa tuuina atu ai nisi o tatou ata na ma video ia aua foi le tou faafofoga maua ma le silafia o lenei vaega o le afiafi. Asiata Falemalu Pio Vaoliko, lea foi ua see mai luga o le polokalame masani le auaunaga ma le tautua faifaipea a lau Blue TV Olomoana TV tuuina sao atu i lau fanua o Manukau i Aotearoa nei. Faatalofa ma ofo alofa atu, malo afua ailao ua maua lenei aso matagofie. Le agalelei taitaitama o lo tatou Tapaau Sili i le lagi, lea ua sau le vaa na tiu, tau mai le vaa na tau, e i ai le talitonuga o lo o mamau alago o le vaa na faoafolau, aua lau tapuaiga mau Samoa i lenei vaega o le afiafi. Aso 24 o le masina o Aokuso 2022, ia, lea foi ua toe faaauau ai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Malo le folau, malo le tautua atunuu, malo le tautua aiga, malo le tautua ekalesia, malo le tautua malo. Aua e eseese uma lava tatou ma o tatou faiva o lo o tou nopiai ma ulufalo i lea matafanua ma le siufanua, ae ala e tasi lava tatou le mauga i olo, aua lo tatou faasinomaga, ia aua foi sailiga manuia mo aiga, aemaise o le tapuaiga a nai o tatou atunuu, aemaise foi o e pele ma mamae o lo o faamuli mai o tatou laufanua i Samoa. Ia, lea foi ua amatalia le tatou polokalame. Taimi, ia ona afea foi laia lea o lo outou paia ma lo outou mamalu, tatou militino ma o tatou moluaufoe ma fai se tatou oli. Po o a mai oe. Ae ou te fiafia e faafeiloai lau Malo e pele i le loto ma le agaga, ioe, aulelei e tai pei o au. Ioe. Ioe, pau lava le eseesega leaga e fai si paepae o le alii lea. Ia, a o au ou te enaena, ia, ae ma te tutusa lelei. Ioe, ae ou te umi te isi hei lava i lau Malo i lenei vaega o le afiafi. Ofo alofa ma faafeiloai i Palagi Boy, ioe, AKA Jeremy. E le o Jeremy, e le o Jeremy Kyle. Ah. Faatalofa atu, malo le soifua maua. Ua misia oe e le toatele o le polokalame aemaise o tāhine i totonu o si o tatou atunuu i Samoa. O a mai lau susuga Jeremy po o Mr Palagi Boy i lenei vaega o le afiafi? Le manuia faafetai le alofa tatou alii faaola. Malo Asiata. Mai fai lau susuga. Mai sau lima. Pa lima, pa lima lau Ioe. Manuia. Ua ou vaai atu ua pei ua e tau le fia alu ese mai ma Samoa. Ioe, pei ua e misia Samoa. E mafai ona e fai sau tala i le faafofoga a le atunuu i lau malaga i Samoa. Ora ma kua iseki Samoa le tulaga lea ua i ai. Sole. Ke loa i mea māngaia, o le vaa muamua le aso muamua le Aukuso, sa ou faimalaga i Samoa. Sole, laku loa i fafo, fakaalofa mai le au a, i se kenge sau ma le ula, faaula mai. Malo palagi boy, afio mai, welcome back to Samoa. Sole, ua kumo lou loto i le fiafia, faafetai, faafetai lava. Faafesili lau uso. O se teine Samoa po o se teine Fiti? Ah, fai sina, ia, ingainga, so le teine Samoa. Ioe. Na avatu le numera teine Samoa pe leai? Leai, na faaula mai solo ma tatou. Ioe, faafeiloai atu i le paia lasilasi toatele uo ma paaga a le tatou Blue Wave ma le Blue TV. Ia, aemaise foi o nisi o au faauo. Ia, lea e maimoa i lenei vaega o le afiafi, ae le i ta te le i o atu i nisi o vaaiga lautele, aemaise foi o tulaga i le tatou faamalo ma le ofo alofa. Ia, se i lai ka muamua ka ofo alofa, ta muamua shout out, fai muamua le ta shout out. Ia, ona ou sau laia se i fai au faafesili, leaga e i ai le ori malie lea na tupu i le alii lea i Samoa. E uma faaleo ia outou le video. Maua lelei ia le video. Pe sao, Ia, faatalofa ma ofo alofa atu uo ma paaga mamae a le tatou Blue TV i lenei taimi. Ia, a lau amata atua susuga Gensi Moose, ioe, ma le tusi, a lau tama le susuga Gensi le fai ana tusi foi e kalena ma tulaga uma. Faatalofa atu ma ofo alofa atu. O le gata i lea, ia, o si uo mamae a le tatou polokalame, ia, o le tausoga foi le tofine ia Liianae, ioe, faafetai mo le tatou breakfast i lenei taeao, manaia ae toe fai foi i le aso a taeao ma le isi taeao. Galo and Mrs Betty, June Tui, aemaise foi o le tausala ia Hana Matautia, Vaai Schmidt, e mafuta mai foi i luga o le polokalame. O ai le isi soo mai ai ia Palagi Boy? June Tui, eh? Ia June Tui ma le susuga ia Aunese Kareen. Ioe, susuga ia Aunese Kareen. O se tasi lea o toa o Samoa i Afeleti, tama lea. A Setefano le isi ona igoa iloa ai. Lelei tele le momoe mamao. Io. So track e. Ia, track and field kama lea. Long distance la kama lea. Long distance relationship. Leai, o la o la o la e short distance relationship. Ae long distance runner le alii lea. O se selo faapalangi. Ia, na, ae oki loa faapalangi ia palangi poi. Ah, faatalofa ia Charlie Melei, le mafuta mai le polokalame. Malo palangi poi. Talofa, talofa, malo, malo. Ia, le gata i lea o le susuga ia Sef Levericus ia o Sefo le mafuta mai lalo ia i Hastings. Ia le gata i lea o Anastasia Fuimaono Une e mafuta mai foi faapea foi la Pale Agasiva Sanerivi ma le toatele. Faatalofa atu i le tofa Lia Kalapu Matiu ma le Tausala Matiu Shop Supermarket la e i Satupaitea. Ma kua foi la ngai alu e ai ai kogaki ai o i Savaii. E le supermarket i ngai ai na. Ua totogi lau aitalafu nei na. Leai. Faamoemoe ia oe ke totogi lau aitalafu ka. Ia, fai nei. Ke poko kau kala. Ae talofa atu ai ia Mele Kalapu ma le latou vaega uma aemaise foi ia o si ou tinā la e mafuta mai ai i le taimi lenei, pea foi i le tama ma Posua ma outou uma lava le tofa Matiu ma le tausi, ia ma outou uma lava le motu tele i Salafai. Ofo alofa atu le polokalame i lenei vaega. E i ai nisi e momoli ou alofaaga? Ah, momoli aku se alofaaga ia Digicel, ah, susuga Laupepe. Love you, brother. Ah, koe kiki fai mako, la la sau mako commercial Digicel, ah. Kalu si se kaimi le, ai le uma le masinga nei. E sau mako polokalame Digicel. Ia, le le, o foi, o le Lava Hotel. Oh, ia lena. O i, vaivai le Lava Hotel, le poe mai le tatou ata lea. Ia, lea ua tuuina atu i luga. Ah, ia, ae, ae le i oo la i nisi o matou ata, se i fai muamua le matou le shout out, le faamalo mai sou vaekuga. Ah, Moana Sini Tautolo, le faamalo mai nā i Reno, Nevada. Oh, laka laka Las Vegas. Oh. Mo, ka Nevada, fai ska casino. Ah. Oi, ka fiola. O ke le, e kau ao, ke kau ao, e te lelei le mea lea o le omiomi. E ai. E poko foi le palangi e e kami e ria. Seki Class vaai ke i maua o lua palangi poe George Fetu Sola aemaise foi o Fina a le fai o Malo le faafofoga lenei vaega aemaise foi o le maimoaga Niko Ami Tuanai ma le tou mafutaga faapea foi la Fipe Autagavaia. Malo lava le faatoatoa me'i mai i Se outou silasila mai i nai nisi o nai videos aemaise foi o nai ata o le tafaoga ma palangi poe. E i ai la le video lea na maua mai Samoa, le kaelega a lau tama lea. Se outou sa silasila mai i le kaelega a le tamaloa. Uma loa fesili loa i ai. Ia. See, you feed the turtle the papaya, he's gonna eat the papaya, eh? Mwah. Mwah, okay. Mwah, fi mili mili no, okay. Okay, put this in. Ei, se fai alii sau kala alii. O fea lea ke kaele mai ma le lau meili? Ah, sa toa le pai. Oh. I Savaii. E ke le fefe alii e uu lea mea o le lau mei. Palangi Samoa le mea ke. E fefe se se. Ioe, manaia tele. O le, o le, o le lau mei, e ke manuia ai pe paʻi ai lau lima. Ia. Mo i lau. O a ituaiga manuia ou te maua pe a ou paʻi le lau mei? E ke umi olaina. Oh. Ae le ave olaina. Tusa, tusa, faafofoga. E umi ana soifuaga. So, e ke sa o a kasi lenei palangi se i faga le i ai nei. Teresa Semu le faamalo mai. Ae o a nisi vaaiga, o a e mafai ona e faamatala i le atunuu. Ese mai le umi o lou ola pe a e paʻi le laumei. O a nisi vaaiga manaia na tupu i Samoa i lau malaga? E isi mea, magai la solo ngau ka o kua e Lalomanu, sole o le ma koe se ki le makafago sole ana nga fare ka live no lau page a. Sole a magai le ongi ongi koe pai pai foi sole. Le loko foi le vai. O le ma koe. Alu ka fau i le makafaga la e o Lalomanu, o le ma koe se ki a sole. Ok, lea la avatu nisi o nai ata o le ma malaga ma le susuga ia Palagi Poe. Tou silasila mai ai nai nisi, some of the photos, scenery, o pei lava o i le lava. E lava, o le lava. Lea na puʻe ai na ou alu atu e asi, pei lava sau kege saina lea na ou alu atu ou lilei oe le lava. A sole le ai le o se kege ngā kama o se. Oi e ese, e le ese le saina, ese. Ia, tele vaega sa tatou feiloai foi ma le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Leaupepe. Peni Apulu ma le faletua i e le mafuta mai na i Brisbane i Ausetalia. Ia Lilian, ia lea na tatou feiloai. O luma lena o le faleoloa osiosi, a faapea lea e faafofoga mai ma silasila mai ia ma tou taumate. Ia le fale falaoa foi lea osiosi lea i uta i ina i Lutapa. Ia manatua le tatou ata lea lea na poe i tai. Ae sau le teine foi lea sau manao e fusi oe. E manatua le ata lea. E le maua le aka. E le maua. Lake le maua lau kamba. Tono DMC, te iloa, tasi lea faleaiga matautia la i Samoa. Ke lau kala, ah, e sili aku e DMC nai lo le KFC. E sili mamao DMC nai lo le KFC. O le a le mafuaaga ua sili ai le DMC? O sili aku le kofu nai lo le KFC. Ah. Tasi se moa. Ala ola, e pei o le alaga o le size 2. O e manatua le mea lea na poe le anta lea palagi poe. Oh, e le kuka makau po le kuanga vai. Lea le tu tamatau lea ta te safa'i mai e le laulau. O e manatua. O ke manatua po o ke le po fe foi ngā. O le uafu i Mulifanua. O ia. Manatua le taimi lea lea ua sauni e faatali le vaa. Ioe. Ia o lelei. Le isi na vaaiga foi sa i ai i Samoa le malaga a lau tama. Ioe, le mea o le teine na. Ah, o e manatua ia le ata lea le lea ke uu mai ai le ipu meaai. O e manatua le ata lea. Malie lana fai. Ah, malie. Malie. Ia, lena. Tasi lea o aiga o lo o maupaolo ai palagi poe. O le faiā vai malie. Ia, ma le isi tatou ata lea. Ah, o e manatua le faletalimalo lea. O le taumeasina. Ia, Oi sole. E vai ai sa'o uma make a lau tama. Ah, matagofie aemaise foi o le tā faalauiloa lea na aumai nai taumeasina. Ia malo foi ou te iloa, o le a le taimi mulimuli, when was the last time lea na e alu ai i Samoa? 2019. Ia, e i ai la ni suiga o lau toe foi lea na e toe foi atu ai? O Samoa ke me nge, ama ka sawa sawa ke le, ah, vave, vave, magai foi laku Digicel. Sau sau o le wifi Digicel so le. Aemaise lava pe a free wifi. Free. Ia, ke fai ngā kalo so le. Ioe, ah, tele nisi o suiga aemaise foi o, se i fai lava lau tala lea i le faleaiga lea ou te fai atu ai, atonu o le a maua ai ma le faalauiloa fua a le DMC. Ae na ona fai lau tala lea. Ola, o lagimoa. Faatoa ou vaai lea i ni moa faapenei le lapopoa. Lapopoa. Pungi mo Afelika nga fai o le vaega. Oh. Mo fea? Afelika. O ka maga le mau Samoa. Ia, lelei, faafetai tele. Ave lau faamalo aemaise foi o le tulaga ua o le a le aso lea e te toe foi ai i Hawaii? A. Koe alu le aso 28 masina ni, aso sa. Talofa. Koe foi le aoga, koe alu ka mai faauma le degree. Ah. Saili le manuia. Ia, o le a la le fuafuaga a uma lau degree, o le a le isi mea o le a sosoo? Ai foi mai nei Niu Sila, faakusoka mai fale pisinisi nei Niu Sila. Ah. Tulaga le social work ah. Galue faatasi ma le Malo o Niu Sila e fesoasoani i tagata Pasefika. Aemaise tagata Samoa ma Tonga. So my loved people. Manaia. Ia, o lea e faafesili mai le toatele o le atunuu. Ah, na e alu e vaai ia tamaiti ina ua e alu i Samoa. Ou te le iloa po o se tamaiti sao ngā tama. O le toatele la e faafesili mai, e fai ea se toalua o palagi poe? O lea la lau fesili atu a Terry, e fai alii sou aiga, e fai sou toalua? Leai, a la i ai le ma King Kong la e sauni ma faaipoipo. Ia, e le i oo mai. Sauni i tausaga fou. O la i ai lau teni Tonga. Ah, ua e malamalama i le atunuu lea o Tonga ma uiga o tagata. Ia, ia. O le a le mea e tupu ia oe pe a e faaletonu? Ia, pe faaletonu ia, e le koe vaai se palagi poi. Po o fea o e palagi poi. O le mea sili. Palagi poi le po o fea o oe. O ngimo. O lona uiga e tūtū lava ngimo i ngā ma le palagi poi. Ah, faafetai, ou te fiafia tele i lenei avanoa, aemaise foi o le auaunaga sa faia i Samoa. Tele foi lou sao i faalauiloa e le gata o le tatou auaunaga le Blue TV ma le Blue Wave. Ia ae sa maua foi avanoa e faalauiloa mai ai le Digicel, le gata i lea o le Pacific 40 ma le Talofa Voucher. Ke iloa oe, taimi lea na ta taamilo ai i nuu foi ia i tua le Pacific, ioe. E i ai ia nai tamaitai ia na fesili mai ia te au faamolemole e manaomia lau numera. Ia e i ai se auala e mafai ona latou fesootai mai ia oe pe omai sao ai i luga o le live? Ia, a fia fesootai mai te au, muamua ia Asiata e logo mai ai. Ia, okay. Ah, fai sau shout out mulimuli. Ia, ua ou te iloa foi, o le matou polokalame lea, ia, ma si ou uso le susuga ia Jeremy, ia, po o AKA Palagi Boy, ua lauiloa ai, aemaise soli, tele o ata e tapue solo i Samoa, so o se vaega lava e te fealuai ai, ioe, E oo ai i tua o le umukuka, e iloa uma lava oe e tagata uma. Ia, ia palagi poe, a o le taimi lenei, momoli ou alofaaga, ia, aemaise foi i latou i Samoa, o Aotearoa, Amerika, ia, i luga o le ta polokalame lenei vaega o le afiafi. Sao lelei. Ae maga ka le Anna. Palagi fai so kōlua umi ma puapua ai loso. Ai soifua a. Palagi fai sou toalua e umi ma puupuu ai lou soifua. O le soifua. O le soifua le kau fai mai. Ia, ia. Okay, momoli au alofaaga, alefa mai Fipe Palagi poe sue sau teine, keinge Samoa, ae kiai. Ia, a, a, O lau fesili na lea, ioe, lea au fesili atu ai e te le i faamanuia ma momoli ou alofaga. O le a mea ua e, ua e manao ai i kenge konga ae pitau, ioe, e i se mafuaaga o teine Samoa. Leai, la e lelei kenge Samoa. Pau lava le mea, o le tagata lava ia, o le kenge lea ou te alofa i ai, e sama i konga. You know? E lelei foi kenge Samoa, but le kenge na mafekau i le kusa ma uiga ma amio. Kenge konga na mafeua ia. I pei tau tele, pei po o le mea ua e tau alo mai pe tele faalavelave o le kenge Samoa. Ah. Ke le iloa. Ona ona ke ma ma le Samoa. Ia, susuga ia Jeremy, momoli ou alofaaga faaiu si ou uso, ia, ona taua lea i le malologa o le tatou polokalame. Ia, sale. Ona ku alofaga ia Asiata, my brother from another mother. Ngumena kasi le broadcasting i New Zealand. E le maua i sisi. E le maua i sisi Asiata. Momoli foi se alofaga ia Martin Anai, Blue TV, ma le tautai ae. And then vaega la i au Samoa i o Leaupepe, o le, a le Lava Hotel. E pe ua ua galo sisi. Ia, kaku aiga na malie foi. Ah, ua foi nga kaku. Ia, o, o Laulua, tama ia Laulua, Ete, faapea foi le tina fofoga. Ia, kaku aiga na i o malie. Ah, mo le se alofaga faapitoa ia uma tou taitoatasi. God bless you guys. E faamanuia le Alii i outou e fuafuaga ma laasaga na e oo mai. Ah, stay strong and God bless. Ei. Ia faauma sau faatoga foi ngale ua te iloa lea mai moa mai foi seu i seu uo faapea mai ai ua soga fai foi ae momoli ou alofaga aua e lelei foi le faatoga a palagi poi. Feoloolo e siisii pea le fakatoga, tapuaki mai ki a tolu muimui pea kia Kalaisi. Told them to follow Jesus. That is the way of life. Ae vai le kopenga o lana faakoese. Malo aupito talofa ni, malo e taulava tatou atu le malolo. Fakamolemole mai, fakamolemole mai. Foi mai faaauau le tatou polokalame. Afai e te moomia oloa mai Samoa ma nisi o atumotu o le Pasefika e pei o Fiti ma Tonga, e na o le tasi lava le maketi e te moomia, le Tasi Market. Tasi Market, e le gata i fua faatoaga, e maua foi i'a, fee, ma isi meataumafa mai le moana. E pei ona ou fai atu, e te maua uma oloa mai atumotu o le Pasefika. O le talo lea e te silasila mai ai, numera tasi lea o lo o sapalai mai le atunuu o Fiti. Tatou talo Niue foi ia i aso ia. Maua foi le umala mai Tonga. E le gata i lea, mo i latou e fiafia i le tatou tama o le fai, e te maua uma lava i le Tasi Market. Ae faafefea tulaga o faalavelave? E sao lelei, e maua tatou pusa pisupo, tuaiga lelei lava lea o le pama. E le gata foi lea, maua pusa moa i so o se tuaiga sizes. Faapea foi la tatou pusa siusiu pipi. Ante mai ngā ka pusa siusiu ngā faamolemole. Faafetai. Tama ia mo faalavelave le gata foi lea o pusa peepee i le Tasi Market. E maua foi ipu mo faalavelave in bulk i le Tasi Market. Ia lena Samoa, a maea la ona fai uma lau faatau i nei le auaunaga a le Tasi Market, aua ne i e tuumuli, ae alofa i nai o tatou aiga i Samoa o lea e feagai ma le Koviti. E i ai foi le latou auaunaga ua taua o le MoneyGram, e lafo ai tupe mo aiga i Samoa e le gata o nisi o atumotu o le Pasefika. E tasi lava le nofoaga e te faia ai tulaga uma nei, le Tasi Market, faleoloa i Massey Road i West Auckland, ae le gata i lea o Papakura i South Auckland. Can you be my wife? Taimi le ua tele 20 minute o tēnei le itula e 5 i le tautua ma le auaunaga a lau Blue TV ma le tatou polokalame o le Tautai Ae. Lenei vaega o le afiafi ina ua maea ai le ma faatalatalanoaga ia ma le susuga ia Jeremy Huckins, ia po o le susuga AKA Palagi Boy. Ua lauiloa ai ia i le lalolagi atoa ma le tele o ana followers, aemaise foi i latou e fiafia ai ia i le lelei o le faa-Samoa a lenei foi uso aemaise foi ia o le tele o le taimi sa mafuta ai i Samoa mo Amerika Samoa, ia aemaise la o le malaga lea sa tuu vaantua e iloa foi e palagi po e alo mai faalavelave. Ia, a o lena tonu, ia e tele lava i latou foi e, ia ae tasi lava le filifilia, leaga lea fai mai le tamaloa Jeremy, leaga e tau tutusa lelei la style. Ia lena, mo le faamalo, like, love and share le tatou polokalame. Faamalo atu i tatou company lagolagosua. Tasi Market le tatou major sponsors o le polokalame, aemaise foi o le Tasi Cafe, faapea o tatou faleoloa i nai Papakura, le gata i lea West Auckland, i nai Triangle Road i Massey. Faafetai mo le lagolagosuaina o le tatou polokalame ma le auaunaga, le gata i lea Maota o Samoa Service Stations i nai Vaitele. Le faagaloina foi le tatou Colour Shop Limited i nai Matafele, momoli le faamalo i le auaunaga, aemaise foi o le lagolagosuaina Pacific 40 ma le Talofa Voucher faaaoga ia i faleoloa, so o se faleoloa silia i le 100 faleoloa ma auaunaga i Samoa. Ia, e tauala atu i le auaunaga a le Pacific 40 ma le Talofa Voucher. Me'i mai le tatou polokalame i nisi o tatou tala otooto, aemaise foi o tatou news update, mea o tutupu i Samoa, aemaise foi o Aotearoa nei, ia ma nisi o tafa o le kelope, aua lau faafofoga maua lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu ai i le tuafafine ia Ever After, aemaise foi o le tina ia Lesina ma le tou mafutaga le mafuta mai i Amerika, ia i Seattle, faapea foi la Faaniniva Matafeo, ia aemaise foi o le afioga ia Misa Pila Anae ma le tofa ia Vaai le mafuta mai i Samoa, le tatou ofisa autu i Samoa. Tatou tala otooto muamua, nei pei foi ona tuuina mai luga o upega tafailagi le taeao na le la le sa faia se sauniga faamanatu po o se sauniga faapitoa i le afioaga o Sapapalii i le motu tele i Salafai. Faamanatuina o le 192 tausaga talu ona toai taunuu le uluai talalelei i totonu o si o tatou atunuu o Samoa. 1830 lea la i ai le maa faamanatu lea tou te silasila mai i ai. Ia, ua lauiloa foi mo i latou e tele ina tafafao ma malaga i le motu tele i Salafai, e taamilo atu loa i ina i le pioga lena i luma o le falesa tele lava o le EFKS, lea sa toai taunuu i lona itu taumatau tou te silasila i ai i luma ae o le vai, lena e i ai le maa faamanatu lena e pine ai le toai taunuu o le talalelei, London Missionary Society, ina ua uluai taunuu i le 1830 ma talia e le susuga i le Malietoa, Malietoa Vainuupo, ia le na toai taunuu i ai, ia ma taunuu ai le valoaga a le teine o le Alataua. Lea sa faataunuuina ai Fili ma Puletuu ina ua saili malo i ai Malietoa ma Sua. Ioe. Ia ae faataunuuina i le 1830, talitali i lagi se ao o lou malo. Le ala la lena lea na faataunuu ai i le aso le atoaga o le 192 tausaga talu ona fanau le Ekalesia EFKS i totonu o laufanua ia o Samoa. Manatua foi, o i na suia ai loa le vaai a Samoa i atua faanuupo, i atua o tala o le vavau, i atua o aso anamua. Ia ae ua molimauina ai e Samoa e i ai la le isi Atua e ese mai. Ia nai lo tatou taeao foi ia e tele ina o tatou talanoa i ai ma faatilo laumea i ai le tulaga o tatou talanoaga aemaise foi o mau tuutaliga ma tuugutu a lo tatou atunuu. Ioe, amata mai ai le Tagaloa, Tuimanua, Nafanua, ioe, ma le tele o tala faapena o le vavau ma tala tuu. Ia ina ua toai taunuu le talalelei, ia ma faataunuuina le valoaga a le teine o le Alataua, ia le tamaitai o Nafanua, lea la na mafua ai le toai taunuu o le talalelei ma talia e le susuga i le nofo le susuga i le Malietoa Vainuupo i laufanua o Mago ma Luasiufanua. Vaeatu le susu o le gofo, lona nofoa vaevae loloa i lona tala na atoa ma lona fala na folaloa, faafofoga i ai Samoa. Lea la na toai taunuu ai le talalelei, ia o le aso la, 192, ola ola, toeitiiti lava 200, toe 8 lava tausaga, ia ona faamanatu lea o le 200 tausaga talu ona taunuu talitonuga faakerisiano i laufanua o si o tatou atunuu o Samoa. Tasi la lena lea sa autovaa atu i ai le faigamalo, Afioga i le Tamaitai Palemia, aemaise foi o le Sui Palemia, ia ma le mamalu o le Kapeneta ma nisi o i latou o le faigamalo, ia, aua le sauniga aloaia. Ia na foi luga o upega tafailagi le tele o faafiafiaga e le i alo tamala foi le afioaga. Ia, aua lenei aso e mimusa ma faipoula i le Atua, ia ma tatou aleaga faatasi ua patipatia, ia, le 192 tausaga. Le isi tatou a tala mai Samoa o le aso ananafi manatua lea ua pasia aloaia ai i le Fono Aoao Faitulafono o le Palemene, ia, pei ona faamauina i luga o le article o le Samoa Observer. Momoli le faamalo ma le agaga faafetai i le tatou Observer e tusa ai foi o le article lea ua faaaogaina i luga o le tatou polokalame. Lea ua le mafai ai ona toe totogia ni tax a faafeagaiga. Manatua, o lea na lagalaga i le fono talu ai, peitai la lea ua pasiaina ma faaletulafonoina. Ia ua leai la, ua matua kolosi ai amo fau e lua i luga o le Tulafono lea, lea na toe teuteu mai le paeaiga na se i mavae atu nei. Ia lea foi na luga lalo ai ma tele ina va ai le fogavaa, ia ma tele ai le manatu na oso faai'a o le fau, ia ma fetogiai faasoi o tuaoi, pe tatau ea ona totogi ni lafoga a susuga i faafeagaiga. Lea la ua maea ona taulu taulu lenei mataupu, lea ua pasia faaletulafono, ia ua faaleaogaina. Lona uiga, no tax mo i latou foi o faafeagaiga ma i latou ua taua o faifeau po o faafeagaiga, ia i totonu o si o tatou atunuu i Samoa. Mo le faafaigofie, koe foi lava le mea na sau i le amataga. E leai se tax o le alofa, e leai se tax o tulaga o a uma vaega faapena. Ia pei o tatou nei i Niu Sila o lea e fai tulaga faapena. Ia ui o lea, lea la ua matala ia Sega ma toe faafoi i tua lena vaega pasia e le Palemene, ia ua leai la le tulaga lea. Oo mai nei i Niu Sila, ia o se tala lenei o se tala e faanoanoa. Te iloa foi lena ua tou tagai ai i luga o upega tafailagi, e le gata i lea ua aumai foi i luga o tatou tala a le New Zealand Herald, ia ma nisi o mainstream media i totonu o Niu Sila. Le taeao ananafi lea na manu mai ai le tala foi i le tausailia ai o se tinā matua, ia le tinā matua 75 tausaga o le tinā ia Tagisia Sanerivi. Ia, lea sa tausailia mai i le taeao o le aso ananafi, ia, ina ua tuua lona aiga, ia, ae le o silafia e le fanau ma nisi o le aiga. Ia, mai lava lea foi na toatele le community na alolofa ma lolofi atu i le taulimalimaina, ia, o le tulaga foi i le sailia o se tinā matua, vaeatu ae tu taulagi. Ia, faavauvau lava le loto, ia, aemaise foi o tulaga i tala e tatou te le fia mananao e faalogo i ai ina ua pe a tulaga i o tatou matua ma tuaa ua afu lo latou soifua. Ia, lea la ua faailoa mai i le taeao analeila se tala faavauvau ua maliu ai le tinā ia Tagisia Sanerivi. Ia, o lena foi ua taoto mai tulaga o faamaumauga, ia, se taimi ia, maua le avanoa o le aiga lava ia latou te faailoa ai tulaga i tua atu. Ae o le tala faavauvau lena, ia, e avatu ai ma faamaisega i le tatou polokalame. O lea ou te tau matau atu i le aumaiga i luga o faamaisega aemaise foi o le faafetai a le aiga. O lea ou te tilotilo atu, se tasi o si au uo, leva foi na ma faigaluega i tausaga ua tuanai atu, matou i ai i le Air New Zealand, i le si ou uso ia Mark Lemalu. Lea ou te vaai atu lea mai luga, ia, uso, o le a foi le, ou te le o mailoa tele i le sootaga ma le tinā, ia, ae faamaise le agaga o le Atua, aemaise o le aiga loto faavauvau, tulaga foi o lo o taoto i ai, aemaise o le faalavelave ua tulai mai. Ia, o lea ua i aao, faafetai, o lea na ou faitau atu i le tuuina maiga i luga o lau post, ia, ua i aao o lo tatou Atua. Ia, faamaise le agaga o le Atua, le aiga ma le fanau, loto faavauvau. Ia, faafetai foi momoli faalauaitele atu ai le faafetaiga ia Samoa o e na mafai ona fesoasoani e limalima i le tulaga foi o le tausailia o i le aso ananafi ma le po anapo. Ia, ae e leai se isi e failoto, ia, o le Atua lava e na te toe auvatua, aemaise foi e faamaise ai le agaga o le Atua i le aiga. O le isi la lena tatou, aemaise foi ua laualuga o le isi tatou tala otooto foi nei i Niu Sila, ua laualuga lava foi pei ona ou avatu i le aso ananafi le tulaga lea o le tele ai o i latou foi ia e aafia i kengi. Lea foi ua manu mai tulaga i faapapaina o laau malosi aemaise foi nei o Dara. Ia o Dara o kala atu o le tatou ofisa i Manukau, ua iloa foi Manukau o Dara pe alu atu agai le alu agai i le east. Ia, a o lea la, ia, o le aafiaga o le vaega lea, o lea ua maua ma alokaina ia le aualii toalua ia na faia le amio lea i lena vaiaso ma lenei foi vaiaso, o le drive around ma faapapa le fana vaeatu le faafofoga maua a Samoa. A o le leaga o le mataupu lea, o lea e aafia ai maota o nai tagata e lē aafia i faiga nei faakegi ma tulaga faapea. Ia, lea foi e tatalogo lava ma se fau, lea ua outou silasila mai ai i le article lena tuuina atu i luga i le tatou Herald. E tatalogo lava ma valuvalusia aa o le fau. O le upu moni lava, aua tatou te manatu mama i vaega ia. Tautuaga lo outou saogalemu, leaga e momoe ma manu e le fati, ae sau lava mala e atiae. Lea la ua i aao o leoleo lea ua taofia le aualii ia. Ia o lea ou te faitau atu i igoa o le aualii ia, ia igoa palalagi e le ni Pasefika. Ia a o le au a o Tara toeitiiti Samoa loaloa ma le Pasefika. Ioe. Ia ae po o fea foi tatou tamaiti ia e tele ina malo vale solo i isi taimi. Fai atu ai foi, a. Ae le o ifo e faaaoga e matua faamoamoa ai le aualii vaeatu le faafofoga. E tiga foi lele lota loto, leaga o le mea e tupu i Oetara, e ono tupu i Magele, e tupu i Papatoe, e ono tupu lava i so o se nofoaga. Ae o le leaga o le vaega lea, e drive around le aualii foi lele, na o atu lea faapapa, vaatu le faapapa le faga foi lele faasoloatoa i fale o aiga. O le laki la, o lea e ripotia mai e leai nisi i totonu o fale o nai tagata nei ma a ua leaga ai faitotoa o faamalama ma ia tautuana ma a tatou. E i ai lava le faalavelave e mafai ona o tatou puipuia. Ia e i ai foi mea o faalavelave e oso faafuasei e aunoa ma le ma lo tatou foi lele tapena i ai. Ia ae a i ai se aoga o le polokalame, valuvalusia o le fau tautuaga ma tatou ma isi o fanau ma tulaga faapena. Ia o le soifuaga foi lenei, ia aua foi te tautatā i le nofoaga faapea mai, leaga o le nofoaga lea na matou omai lava mai Samoa, o le nofoaga lenei na i ai o lea e taumafai e nonofo ai. Te iloa le tuualalo, sue se mea e sefe. Ia po o nai nofoaga foi lele la e, aua e ui lava faapea o le faalavelave e tupu i so o se vaega, ia ae ua se taitaliga foi nei nofoaga, aso uma aso uma. Ioe, o nofoaga lava faapenei, tupu ai faalavelave, ia ae manao lava oe i se environment e feoloolo foi lele ma tulaga i le saogalemu, ia o lena e ia oe le tofa ma le utaga aua foi le tulaga o lou aiga ma lona malupuipuia. O nisi na o vaega o tatou news update. Manatu le polokalame e tuuina atu i luga i le tatou polokalame i lenei taimi. Toe momoli atu ai alofaaga i le toatele o i latou, aemaise foi a i ai ni vaega e te silafia e tatau ona faaoo mai, ia mo le fofogaina faalauaitele, aemaise foi o ni vaega mea o tutupu i lou siosiomaga, aemaise foi o le pitonuu o lo o i ai, mafai ona e meli mai i le tatou Blue TV Messenger, ia e faailoa mai ma tulaga faapena. Ae tautele atu le tatou malologa, foi mai, fai le tatou faasoa. Se mataupu taua lea na tulai mai i le Palemene i le aso ananafi, lea na vevela ai ma lagalaga ai finagalo, ia ma tau vevesi ai le amataga o le Fonousu a le atunuu i le manatu lea sa faaalia e le Sui Taitai, ia ae paopapa i le faafofoga ia a le itu o le Malo, ia lea na laga ai se finagalo o le Susuga i le Laaulialemalietoa po o le Afioga i le Taitaifono, tatou faasoa ai ma se i toe faatepa lau faafofoga maua i iu ma siui o saunoaga ia a itu e lua e fai ai lau, lau oe lava faatofalaiga ma lau faamasinoga. O le a sou finagalo? Pe na sao le Itu Agai, ia ae pe ua overreact le Malo, ia pe ua matua sese lava i sini pe a foi mai le malologa lenei, maea ai o tatou faasalalauga faapisinisi. The reason why I love Talofa Voucher, it's easy. It's super easy, it's convenient, and you can basically order anything online for Samoa on your phone and really right here from my couch. It's that easy. You just go to www.pacific40.com and then you select from a variety of services that's available on Pacific 40. You can even select a shop that's close to your village. So if you're looking for a way to help your ʻāina in Samoa, this is the perfect way. Pacific 40 Talofa Voucher. For you, for me, for Samoa. Toe faatalofa atu i le toe taliu mai o le polokalame lenei vaega o le afiafi. Faatalofa atu ia i le fine ia Ana Rosa Tevaga aemaise foi o le tautoga ia le tofa ia Aloiamoa Tali ia ma le latou mafutaga ia ou te liloa pei ia o i ina i Samalaeulu ia po o i Falelauniu lea e mafuta mai ai i lenei vaega o le afiafi. E le gata foi lea ia o le tofa Tevaga Filimaea aemaise foi ia o le susuga i le alii aoao ia Pio Gaupule ma le faletua, ia aemaise foi o le susuga i le Kopo ia Tautiaga Gaiga, Ana Maloi aemaise foi o le uso ia Salatielu le mafuta mai ia i lalo i Palmerston North, aemaise foi si ou uso ia Popi Tama Samoa le mafuta mai lalo i le Laumua. Lion Leo, Leo Hart, faatalofa ma ofo alofa atu ia te outou uma lava e sao le radio, le fia maua o le aulaiki tulou a le faapapa solo latou faga ma tulaga faapena. Tusa e mulimuli lava e oo mai leoleo e avatu. Ae aua ne i soona faia foi lele i te ua na ona i ona tigilima ma matua faagaui lelei kamailima, aua ai ne i toe mafai ona toe tago e amoki se faga vaeatu le faafofoga a le atunuu. Ia na omai lava lea o leoleo ave, a ua matua le mafai ona toe tago i se Malo le onosai, ae sala foi i le sai o le tatou atunuu, ia ua sala i le le fiafia. Ia faapefea, faapea ea o ni ola e toe maua i le faleoloa vaeatu le faafofoga maua. A alualu nei le faasologa o nei faapapaga fana, ia ona te i laia ua mao i se tagata ma tulaga faapena, e toe foi mai le soifua pe a maumau ai. Ioe. Ae ui o lea, ia, tatou mei mai i le vaega na ou tau faamapue le, ae le i alu i le malologa. Fai le tatou faasoa i le vaega lea. Aso ananafi, ia, na ua outou silafia sa tatou faasoa i le toe faaopoopoina ai o le filifiliga o le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. Lea ua toe faaopoopo le isi 5 tausaga o le paeaiga po o le nofoaiga a le Afioga i le Tuimalealiifano, le Tama a le Tauaana, ia, Vaaletoa Sualauvi le lua, faaopoopo. Ua uma la, ua taoto paelago le case lea. Ioe, faafetai i le faigamalo. A o le vaega lea ou te manao tatou te faasoa ai, o le vaega lea sa lagalaga ai finagalo aemaise na tau vesivesi ai. Ioe, pei ua tau toe soua ai le amataga o le Fonousu i le aso ananafi. Ina ua aumai ia faasilasilaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai, nisi lava o ana faasilasilaga ma faaaliga a le Fofoga Fetalai o le Maota, ma faamapue mai ai lona faanoanoaga faalauaitele ona o lafoga a le o lo o avea ma Taitai o le Itu Agai, Susuga ia Tuilaepa, lea e faailoa pea ma faaali pea i luga i ana faatalatalanoaga, ma faia ai ma faaalia ai se faasea e tusa ai, ia, o le auai fua o le Afioga i le Fofoga Fetalai i nisi o feiloaiga faale-Pati lea e tele ina tou vaaia i luga i feiloaiga o lo o i ai. E le gata la ina faaalia lona faagaulemalie, ia ae pei ua avatu ai ma faamatalaga ua paopapa i le finagalo o le Afioga i le Fofoga Fetalai. Lea la na mafua ai ona aumai le faasilasilaga faalauaitele. Ia, le Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai foi i lona loto faamagalo, peitai, na aumai faafautuaga ma lapataiga i le Taitai o le Itu Agai. Ae i ai la le mea malie na tupu, ia na tulai loa lea o le Sui Taitai, ia, po o le sui usufono o le afioaga o le itumalo o Anoamaa, ia, le tofa ia Fonotoe Lauofo Pierre, lea la sa tulai i luga. Now, o lea la ou tago e toe faaemo atu ia te oe le saunoaga a le Sui Taitai o le Itu Agai. Te manao tau te faasoa, o le mafuaaga, o le fesili e tulai mai, faamanta o le a tonu lava ia te oe lava lea e te faafofoga maua. Faamanta afai o lea ua sa'i mai faapea ma faaalia faagaulemalie o le Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o se taitai o le tou vaega, a o oe lea ua fai ma Sui Taitai. Faamanta o le a tonu lava le mea e tatau ona e faia pe ana faapea o oe. O oe lea ua fai ma Sui Taitai, lea la e taumafai e te tulai. Ia e tau fai foi se tala e faanofo malie ai ia le finagalo o le susuga i le o le Afioga i le Fofoga Fetalai. O le ala lena lea ou te manao ai, se i e toe faafofoga tasi mai lava, ia ona faasolo ai lea o le tatou faasoa i lenei vaega o le afiafi. Ae o le a tonu lava foi lau faatofalaiga? Faamanta e sa tatau ona tulai e faatoese pe tulai e tuualalo? Aua o fesili na lea ou te manao e tau tulituli i lenei vaega o le afiafi. Ia, ae manatu, ia, ou te iloa se i toe tau togafiti mai lava le tatou, te iloa lea ua seti tatou. Ia, ae faafofoga mai, lea la ou toe play atua i le taimi na tulai ai i luga ia le taitai, le Sui Taitai o le Itu Agai, ina ua maea ai le sa'i, ia, ma le finagalo faagaulemalie o le Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai ma lafoga a le Susuga ia Tuilaepa, ia, o lo o faalele solo e tusa ai o lona auai i nisi o vaega faale-pati. Ae usi lau faafofoga, le vaega o le afiafi. Ma le ava tatau ai, o lena e i ou aao le fofo o le mataupu. O lena e i ou aao. Manatu alofa atu, ioe, manatu alofa atu. O le Nofoa e faaeaea i ai sui usufono mamalu uma o le Maota lenei. A o le matou tuualalo, o lena e i ou aao le fofo o le faafitauli ma le mataupu. Faaae mai sui la, faaae mai. Ioe, tatou faafesagai, tu ma le aganuu a Samoa, tatou faafesagai ma fai upu. Ia o la e tu mai tua i o. Ia ou te alofa atu lau Afioga, ona e maumau le saunoaga matagofie ae le o afifio mai sui usufono ia. Ioe, na ona matou faapena atu ma le agaga faaaloalo. Ioe, o le matou faamatalaga lea. Ia manuia le fono. Se i vasai lava foi i le tulaga lea. Lea ua e faafofoga mai ua ou tago e toe tau otooto atu. A, fai mai lana tulai, manaia ia o faaupuga muamua, ua vaai alofa atu, o lena ia te oe le power po o le faaiuga, na ia te oe le pule. Ona ua vaai alofa atu, sosoo mai loa ma le isi ana vaileina, ua tatau ona toe faaae mai. Fofoga lelei lava manaia le auiliiliga o le tatou faasoa, ua tatau ona toe faaae mai. Aua leaga e maumau foi lou finagalo manaia, ae le o i totonu o le Maota le aualii ia, tulou lava suafa ma itu taulagi, e le o i totonu o le Maota i laua, la e faatatau ia Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi. E le o i totonu o le Maota, ia e faafofoga ai i lou finagalo lea e faaalia. A o mea faa-Samoa, a, a o le tofa, aumai toe faaae mai totonu, ia ona tatou soalaupule laia. Na alu atu muamua, ua vaai alofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua vaai alofa atu. Ae sau loa ma le pulu lea na oso mai tua, toe faaae mai. Now, pei o le fesili na ou tuuatua ina ia aua ne i taitaiseseina le tatou faasoa i lenei afiafi. O le mataupu na ala ai ona ou manao e tatou toe talanoa ma faasoa Samoa. Faamanta ana o oe lea e te Sui Taitai, ae ua e faafofoga atu ua matua papaioa ma mamaioa le Afioga i le Fofoga Fetalai i ni lafoga a sau Taitai, a o oe lea ua e i le fono. O le a lau faatofalaiga loloto e tatau ona fai? E te tu i luga e te faatoese, pe e te tu i luga e tau fai ni suega tala? Aua leaga a ou tago e faapuupuu le mea lea, o suega tala, toe aumai i totonu, toe aumai i totonu se i toe fai tatou suesuega o le mea lea. O le a lou finagalo? Ia, faafofoga la i le mafuaaga na ala ai loa ona tau le mau le afa i le itu o le Malo, lea sa avea ai le Susuga i le Laaulialemalietoa ma le Taitaifono e toe talifuaitau i le finagalo lea, po o se tuualalo, pe sa tatau ona faatoese on behalf o le latou taitai, ona ua tele tuuaiga ma upu le migao lea ua fai faasaga i le Fofoga Fetalai. Toe faafofoga mai la i le faaauauina o le video lea, lea la toe tuuina atu i luga ma le agaga faaaloalo. Ioe lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lenei lava e tau faatoatoa atu le taeao ona e le faigofie le taeao lenei. Ae a tomanatu i le mea lea ua agai i ai le saunoaga a le Sui Taitai o le Itu Agai, e lagona lava le faanoanoa. E lagona lava le faanoanoa. Leaga o lea ua agiga i malae lau Afioga lou mafatiaga. O lea foi matou te lagona le ava atu, leaga e le na o se Fofoga Fetalai o le Itu lenei, o le Fofoga Fetalai o le Maota. A o lea e matau atu, O i la e maua ai le tatou filemu, le faataatia o tatou Tulafono ma faaiuga ae sosofa faapea? Lau Afioga i le Sui Taitai, seu le manu ma tagai i le galu. E le faapena le faiga o tatou upu e tausi ai le va nonofo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E le o le auala lenei o lea e tau faafilemu le finagalo o le Fofoga Fetalai. Ou te le aoaia le Sai mai se i faauma mai le saunoaga a le Minisita. E le o se faatoesega le mea lena sa tatau ona outou E le o tulai se mai. faatoesega lea e avatu, o le tuualalo. Faatoese le Fofoga Fetalai O le tuualalo. i luga i upu a le tou Taitai lea na A fai. leai, o lena e silafia, o lena e i ina le tofa. E te le aoaia le Fofoga Fetalai. Ou te le o aoaia se Fofoga Fetalai. O a upu na e fai, o lea e i i le tali. O la e i ou aao, o ia e faafoe, o ia e pule i le Fono. Lau Afioga i le Sui Taitai, e le o le tali lena i le taeao lenei. Ia o lou lena taofi, ae le o se taofi o oe. Lelei, o le tuualalo lea e E le o le auala lena e A aumai le ai le talia, mataupu lenei. leai se afaina, foi mai se manatu ma se tuualalo. A o le alofa, alofa i le Maota, alofa ia Samoa. Ae soona fai lava i fea? Le alofa i fea? O le a le alofa lea e lafo upu i le Fofoga Fetalai? Ia. Fea le tou alolofa i le Fofoga Fetalai? Fea le tou faaeaea i le Fofoga Fetalai? E leai ma se upu matuia, o lea e faafofoga le Fofoga Fetalai. Leai lava ma sau upu matuia na fai i le Fofoga Fetalai. Ia, lau Afioga i le Minisita. O le tuualalo, o alofa molipo. Tuutuu mamao le tofa. E le O faataaloga i lea e vai upu o le mamao Maota. le tuutuuga o le manatu E le ma faataaloga le i vai upu. fautuaga o lea e ave. Faafefea ona outou naunau e E le aumai lea tou te taofia vaai soli le matou e Tulafono. ave le matou tuualalo. Soli le Tulafono a le Faamasinoga. Ae leai Soli foi le se mea Tulafono la a le e otegia Palemene. mai fua matou. Ae faafefea ona momoli mai faapea? E le, o lea E e le ave o le le auala tuualalo lena e fai ona ai o le mea. saunoaga a le Fofoga Fetalai, o la e saunoa. Malie ia. O le matou tali, E le o le e auala le lena. mafai ona matou nofonofo. Seu le manu ma tagai i le galu. Ioe, seu Faaaloalo manu uma tagai i tatou le galu. itumalo lea. Fofoga Fetalai Samoa. Ia seu le manu tagai i le galu lau. Ioe, e le o le auala lea e momoli mai ai le Lau mea lea. Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia, malie ia fai lau le saunoaga, fai lau Ia, faaiuga. malie maia lau Afioga i le Sui Taitai. Silasila i le taeao lenei, loto faamagalo le Fofoga Fetalai. A o le a le tali lea tou te aumai? Toe faafoi mai o lea ua uma ona soli le Tulafono. Ia. O le ala lena, faamalulu atu, Speaker, malu ave i fale lou finagalo. Faafetai. Fale le fale o le Lena tonu lava le vaega lea na ou manao e toe aumai, se i tatou toe faasoa ma talatalanoa. Aua leaga o na e i ai le tofa ma le utaga ia te oe Samoa o lou atunuu, o lau Palemene, o tatou tonu lava ia na filifilia, o tatou sui ia e malaga i totonu o le Palemene, e lipoia upu o vao ma o faigamalo. O le vaega lea ou te tau nenefu ai i i, se i fai atu lava lau faasoa lea. O le vaega lea ou te tau nenefu ai, muamua, faamata sa tatau ona tulai le Sui Taitai e faatoese. Faamata sa tatau ona tulai e faatoese. O le vaega malie lea ou te tau tulitulia atu ai i le siutala po o le saunoaga a le Afioga ia Fonotoe po o le Sui Taitai, lea na ia saunoa faapea, a o fai ia la felafoaiga ma le Susuga i le Laauli lea na fai lana saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, fai lau faaiuga. O na i ina le tofa, fai lau faaiuga. Ae faamata o le faaiuga ea ua uma ona fai? E le o le faaiuga ea lea ua leva ona uma ona fai, faamalolo. O le a le isi faaiuga lea e tau talitali? Lea e ala ai ona... Ae manatua, e le o se mataupu i se faaiuga e toe faaae ma le le faaaea le mataupu lea na aumai e le Fofoga Fetalai. O i foi tatou te iloa ai, e i ai ma le tagata e le o alu sao i le auga o le saunoaga la e aumai. E le o se mataupu e uiga i le faaae ma le le faaaea. Manatua o la ua i aao o le faamasinoga, ae faatalitali pea se iuga. A o le mataupu lea e aumai ai le faagaulemalie ma le faanoanoaga o le Afioga i le Fofoga Fetalai, o le gutuā, o le faifaitala, vaai maualalo. O upu ia la e aumai, o le Susuga a Tuilaepa po o le Taitai o le Itu Agai, i ana faasalalauga la e fai, ma taumamaina ai le Afioga i le Fofoga Fetalai. Tusa o le issue lena. I le i te i ua ave le finauga aveese mai ma le issue. Ae aumai lou finagalo Samoa, o le uiga lena ua ou manao ai e aumai, e tatou faasoa ai. E le o le issue lea e tupu i i, o le saunoaga a le Fofoga Fetalai e faatātā ma faatūtū agai le susuga ia Tuilaepa ona o lo o faia pea ana saunoaga e tau maualaloina ai le Fofoga Fetalai. O le issue tonu lava lena. Ia te au la, faataitaiga lava ia o le upu moni, ana o au o le Sui Taitai o le HRPP, ae ua ou faalogologo atu ua oooo ma siisii ia le fanoga o le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, ona o lona faagaulemalie i lau taitai, ona o lea e faamalolo atu ae alu lava fai saunoaga ma tulaga. Ia te au lava ia, leaga o lea ua tatou talanoaina le upu o le tofa ma le utaga. Ia te au lava la ia, o si au vaivaiga ma lau faatofalaiga, na ona ou luga lava, ou te faamalulu atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota. Faamalulu atu leaga e le o i i le taitai e fitoitonu i ai le mataupu lea. Ia ae afai lava ua ou i ai, o le pati lava ua agasala. A o a foi ni sese ma ni lafoga, ia o lea e taoto le faamoemoe, o lea e taoto auofala, se taimi manino mata o le vai. Ae na ona matou faamalulu atu. E vai malu lou finagalo i tulaga faapena. O lau lena take. Atu ai foi, e le faapea ou te fai atu a mea o tau, leaga ua tatou alolofa uma i le Fofoga Fetalai o le Maota. Ae afai foi i lau ia matau atu i le Fofoga Fetalai, e ui lava i le lukaluka ma le oooo o le tai ua i ai le tulaga foi o le faagaulemalie agai i le Taitai o le Itu Agai, sa ia tuu aulafo lava ma tuu avanoa. Sa ia tuu aulafo lava ma tuu avanoa. E i ai le saunoaga a le Afioga ia Fonotoe le Sui Taitai, tulou foi le itumalo, o le a ou le taua fua le itumalo Anoamaa, ae o le a fagatonu lava lau tala i le Sui Taitai i lona tofiga faa-Sui Taitai. E i ai lana saunoaga i le la fetogiaina lea ma le susuga i le Laauli, na tau lagona ai foi le faanoanoa o le loto, ina ua ia faapea, ou te le faatoese, a o le tuualalo. Manino ia. Ae toe alu e toe faalogologo i le video lea ma toe play. Manino ia. Lea na fai atu le susuga i le Laauli a le Malietoa, o le Taitaifono, tatau ona outou faatoese. Ia, fair enough. You know, ia te au ia, tatau. Tatau faatoese on behalf o le tofa loloto lena. Ae leaga la lea na manino lava le saunoaga a le Sui Taitai, leai ou te le faatoese. E leai sau tala leaga na fai i le Fofoga Fetalai. Lea na manino lava, fai mai, e le tatau ona ou faatoese, leaga e leai sau tala leaga. A o ai la lea ua agasala? E sao e le o Fonotoe. Ioe. E aua e te faatoese mo oe leaga e le o oe e ana le mataupu, a o le tofa loloto e tatau la ona e faatoese on behalf o lau taitai. Ia te au ia faapena. O i ina foi e iloa ai le loloto, leaga o lea ua tatou lotea le upu lea o le tofa ma le utaga. O le tofa ma le utaga e le tulituliapuina le sao ma le le sao, o le tuli ma le le tulia, o le faamalolo ma le le faamalolo, leaga ua taatia le mataupu lena, ua manino ai le mata o le vai, la ua faamalolo. La ua faamalolo le tumau le Susuga a Tuilaepa ma le Tofa Lealailepule. So e le toe milia faauu la ma le toe taaia faafala le aumaiga faapena i totonu. O le, o le, o le uiga tonu lena lea na tau avatu e le, e le Taitaifono. Lea na ia fai mai ai ma saunoa faapea, Fonotoe, seu le manu ae taga'i i le galu. Leaga e le aumaia faapena le toe aumaiga i totonu o le tou taitai. Lea sa agasala atu ma uma ona pasia i totonu o le Palemene le faamalolo le tumau. E le toe taaia faafala la lona aumaiga i totonu. Pei o le tala foi lele faa-Peretania, na ona sweep under the carpet ma toe aumai ai laia i totonu. Leai, e le faapena. So o la la ua manino ai auofala i lena tulaga. Ia ae leaga e pei ona ta tauata, e i ai lava le faapolokiki i totonu o nei ia vaega, e pei e togi mai ai i totonu ma pepa. Pei na manaia manaia lava le augani i le amataga, ua alofa atu. Ou te iloa lau ia faitau, malie ia se i fai atu lau faitau lea. Ina ua ou faalogologo lava ma le totoa i le saunoaga a Fonotoe ina ua talifuaitau i le finagalo o le Fofoga Fetalai, na ia saunoa ai faapea, pe faalua ea pe faatolu ona saunoa fai mai, na i ina le tofa, ua alofa atu, na i ina le tofa. Faapea au ia a faapea mai tua atu, na ona e saunoa lava e faatu le lafo, ua sa ona toe fai ona tala faapea la i tua. O lou lena, na ou faapea au ia, faapea lou mafaufau, o isa, lea la o le a tago sao lava la le Sui Taitai, ona o le alofa moni, leaga o lea e tulituli uiga o upu, fai mai ua ou alofa atu, ua alofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faapea la au ia, o le a faapea mai loa, ua tatau loa ona fai fua se tapu. Na ona e saunoa mai lava e faatu se lafo po o le a le tulaga e i ai, e toe fai loa tala faapea i tua ma toe faaamuamu ma faa, ioe, ma faatalasua ma faatausuai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, faapea loa ma le TV ma uma loa ma le case. O faapea au ia o tua lena o patatua, ae sauga le togiga mai o le pulu. O na i ina le tofa. Toe aumai totonu. Toe aumai totonu. Ia, Samoa o le a lau oe faatofalaiga? Tatou faasoa, aua foi ne i i ai le sa'i, aua foi ne i amia e le ita lou finagalo. Ae pei ona ta fai atu, a i ai se isi e ta te vaai alofa i ai i le felafoaiga i le aso ananafi, ua talofa i le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua talofa leaga o lea ua manino ai i i, e leai la e le i tulai le Sui Taitai e faatoese. E le i tulai, ae na tulai e faapea atu, o lau tuualalo, toe aumai tonu le aualii la. Leaga o le mea la la e pisapisa umi ai. Lona uiga la, o le tali la o le faasea ma le faanoanoaga o le Fofoga Fetalai, e le i maua mai i i se tali ananafi. Aua o le tali lea e avatu i i i le Itu Agai, toe aumai totonu, ona uma ai lea o le tapisa o le aualii ia. Ah, o le tali lena, fai mai toe aumai totonu. Sorry. Ua ou tau manatua i i tama foi ia, i aso ia i social foi ia. Ioe. Na ona ave lava i fafo o le oga vaeatu le faafofoga, na ona ave lava i fafo o le oga, a o le tama foi lele, a o le oga foi lele, la e tele lava ana tupe, la e manao le pa, aua leaga a sau i totonu e spend lava le tupe. Lea la ua mao le avega i sikulaki i fafo ona ua ova le faasuaava. Ioe. A la ua toe alu atu, toe alu atu lava le isi aga tama o le pa foi fai mai, fai, se toe aumai totonu, toe aumai totonu ona uma ai lea o le pisapisa ua logologo e malomaloa ia i fafo le alii ma malomaloa ia, ae lea toe aumai totonu e toe se a foi le faiga o tatou o tatou megi. Ae o le tu lena na ota faanoanoa ai au ananafi, ua maea ae. Ia faafetai e le faapea foi e tau selu ma tulaga o le polokalame i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi po o le Afioga i le Minisita o Faatoaga. O lana apoapo taulemau i le aso ananafi, ua vaai alofa i le Fofoga Fetalai, sa tatau ona faatoese. E pei lava o upu ia e lua lea e laualuga, faamata o se taimi o se tuualalo po o se taimi o se faatoese. O fea o taimi ia sa tatau ona oso i luga i le taimi lea? Faatoese pe tuualalo? Ia ae avatu foi le tuualalo, manaia foi pe ana faapea o se tuualalo e tau taigamalie ma nofo filemu ai le mataupu. Ia ae avatu la le tuualalo, ia e le ogatasi ma faiga a le Maota aemaise o le Tulafono. Manatua, e pei la e avatu le tuualalo lea ua avatu, ua taai faafala uma ai lava ma mamalu o le Tulafono ma le pasia o le lafo lea na pasia e le Palemene i le tulaga lea ua oo i ai le sui usufono o Lepa ma le sui usufono o Faleata. E pei la o lea ua avatu le tuualalo, e pei o le a matua sameme uma ai lava le Tulafono, o le a le faia le faamaoni o le Tulafono, o le a le talia foi le umi lea na faamalolo le tumau, ae o le a maua le auala lea e toe vave aumai ai i totonu. Ia, faamasino e Samoa i le tulaga o le felafoaiga i le aso ananafi ma tulaga o lo o i ai. Ae a i ai se mea e tatau ona ou faafetaia, ou te faafetai i le Fofoga Fetalai o lona loto faamagalo ma le tofa alofa. Faafetai foi alii. E te iloa a e toe alu lelei e te toe matamata i le fono lea ma e toe faafofoga lelei i saunoaga i le tali a le Fofoga Fetalai lea na tali ai ia i tuuaiga a Tuilaepa ma ana saunoaga ia e fai agai i le Fofoga Fetalai, na o lou alofa lava i le Fofoga Fetalai. Ioe. E te faifai, o au upu faifai e taumamaina ai lou tagata, Pei e atagia mai ou te le iloa lau galuega lea e fai. Ia a sa'i faapena, o le Fofoga Fetalai o le Maota, manatu laia o le faasoa i lenei vaega o le afiafi, o a ni tulaga lelei tatou te maua mai pe a oo ina soua le tai i tulaga o upufai faapea, o a ni manogi e mafai ona tatou aoao mai i le tulaga o mataupu faapea. Le aufaitofa, ia, lave i le manino, lave i le aava, lave i le totoa lau tofa. Aua le tulituli aupuina ina ia faapito tasi, ina ia faasao le tagata e toatasi, ae tatou vaai i le faamuli o atu ina ia sologa lelei, mamalu mea uma i lau faatofalaiga. O le taua foi la lena, ia o le mataupu lea sa tulai mai i le aso ananafi. Ia ae i ai lou talitonuga laualuga ma le polokalame, sa tatau lava ona faatoese. Tatau ona faatoese ia le Sui Taitai aemaise foi o se isi o le Vaega Faaupufai a le HRPP, aua leaga o le tuuaiga la e sau i lo latou Taitai. Ia ui o lea, ia leaga o tagata foi e atamamai, e le tau e fai e tele faailoga, e maualuluga faailoga, ia ma tele le silafia ma le iloa ia i latou o lo o lipoia upufai o Malo. A o le fautuaga ma le tuualalo a le tatou polokalame, ia taatia foi ia i latou o lo o vagavagaia le polokiki. Tatou ia o le au tapuai ma le au matamata, ia na ona fatifatiala sou finagalo ma sou manatu ma sou vaivaiga, ae o le taua o mea uma, ia ina ia mafai ona tatou maua le fifilemu, ia aemaise foi o le ulimasao o faiva o le tatou atunuu, ia, mo i latou o lo o feagai ma upufai o Malo. Momoli foi le faamalo i le Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi ia o sui usufono mamalu uma o le Palemene, tulaga o felafoaiga e moi e tetele a pesega ma tu lava i le o pei o le tala i Faleata. Ia, faafetai foi, aemaise foi o outou uma lava foi o lo o taupati ma sasagi i luga o tatou faasoa, aemaise foi manaia o nai mataupu na fai mo le tatou faasoa. Ae le o se mea e ogava ai fua le fogavaa. Ioe, e le faapea foi la o le a fetogiai Laauli ma le tofa ma le susuga i le Sui Taitai ia Fonotoe. Ia o vaega lava faapena e pei ona ou fai atu mai lau malaga i Samoa, a vevela nei upu fai faapenei, ae uma aega, ifo le aualii ia, toe fai nonogatofe i fafo. Ae aua ne i vevela ai fua tatou. Ia, aua tatou te vevela ai fua tatou. Momoli atu le faamalo ma le agaga faafetai tele. Na o le tatou mei atu ai i le tatou malologa, a foi mai, faatalanoa le susuga i le Peresetene o le au malosi a Tama o le Mau mai le afioaga o Vaimoso, le afioga ia Lesa Andrew Tuaga, ia, po o a tapenaga a le au malosi a Tama o le Mau, lea o le a faaolioli atu ai, aua le taamilosaga a le Aukilani Samoa, lea e amatalia i le faaiuga o le vaiaso lenei, pe a maea tatou faasalalauga faapisinisi nei. Now that is beef. Think that's beautiful? Look at this. Nah, nah, nah. Wings without crowds. This is beautiful. No, this is beautiful. Come on now, this is beautiful. No, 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 no. She is beautiful. Now how's this for beautiful? No, no, this is beautiful. Toe faatalofa atu i le toe taliu mai ai o le tatou polokalame mai malologa masani lea ua outou silasila mai, ia, se tasi o au malo faaaloalogia i luga o le polokalame o le tausia faapefupefu le malae tele i Pesega GCWS, ia aemaise foi o le tautua ua iloga i le gata o taaloga afereti i Samoa, tulaga i lakapi, ia o lea ua faasifo lava le auaunaga sa avea foi ma faiaoga o le au lakapi a Tama o le Mau, a o lea ua see mai le tulaga Peresetene. Ou te fiafia e faatalofa ma ofo alofa atu i lau Afioga i le Sa, ia i luga o le polokalame o le Tautai Ae i lenei vaega o le afiafi. Malo le folau, malo le soifua laulelei. Malo le ai. O lea ua matamio le sila maimoa a le toatele ma maitau mai, ua ou vaai foi na ona emo mai o le camera alu ifo loa ma le faku mumu lea ua emo ae i luga i le taimi lenei. A faapea uma le aulelei o Pelesitene o au lakapi, ou te fai atu ou te le iloa po o le a le mea o le a le fia lakapi ai le toatele le sa. Ioe. Malo le soifua laulelei, ua vae seuga soo valavala. Ia e tele lava foi na meli atu, tatou talanoa i luga o upega tafailagi. Ia a ua savali ua kalu lava le Koviti ua umi foi ta te le toe feiloai ma oe le uso vaeatu suafa lau afioga. E sao lelei lau saunoaga ua vae seuga e le i toe feiloai. Ia ona o le le malosi o le vavao o le Koviti ma le tatou feagai foi ma le faamai. E o le vaega lena ua pei ua tatou tau le fevaaiai ai. A o lea ta te le talanoa i luga. Ia, lena. E sao i le toeaina tua. E sao i le toeaina tua. E lelei lava le vavao o le Koviti, ae leaga le vavao o le toalua. O le mea pito sili. Pito sili lava lea na faaletonu pe a faapea e le o le vavao o le Koviti, ia ae vavao. Ae ui o lea, ia ou te iloa o le vavao sili lena na taua. Ui ae faafetai tele, fiafia le loto ma le agaga ia ina ua agiga i ulugalu o lea ua e tu i le foe aua le faatautaiga, ia o le au o si o tatou afioaga foi o le nuu e faamemelo ai tama o le mau po o le afioaga o Vaimoso. Ia i le fatu o le taulaga i Apia. O le a se lagona a o a foi tulaga i tapenaga, ia aemaise foi o lou see ai i lea tulaga laualuga e toe faamaopoopo le au o le afioaga talu mai ona faapafala taaloga lakapi a le Aukilani i Samoa ona o le Koviti. Faafetai mo le faafesili i lau fetalaiga Leta i lenei vaega o le afiafi. Ia, e muamua e le i tuuina atu sina faamatalaga e muamua ona ou faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o Samoa, le gata foi i lea, ia, i ona tulaga faalupe i le susu i susuga i faafeagaiga ma faalupega o lo o faafalelemalu ma faatunapaulia i so o se vaega o totonu o lenei atunuu, le gata i lea o le lalolagi atoa. Aua lava le tauasuina o le ipuvai o le ola ma le ma le tatalo, nofo tatalo i aua se lumanai o Samoa. Ia, faatalofa atu foi i le tapuaiga malu o si o tatou atunuu i lau ao sinasina o lo o faapena ona nofo tatalo, ia aua foi ia le feagai ai foi o alo ma tama fanau o si o tatou atunuu i totonu o lenei atunuu i le feagai ma galuega ma tiute aua le atinaeina o aiga, aemaise nuu ma ekalesia. Ia, talofa atu foi i si i lau fetalaiga Asiata, ia faafetai mo lenei avanoa ua maua foi. Ia e fai atu foi sina tala e tusa ai foi ma tapenaga. Ia ae le gata foi i lea, sauni atu foi a le tama o le mau mo le taamilosaga a le Aukilani Samoa i lenei tausaga. Ia, o le tulaga o lo o i ai i le taimi nei, ia, ou te iloa ua lava tapena foi le au a le tama o le mau, tulaga lava i faagatama ma tulaga i lakapi, ia, e le soona, e le alo tamala foi ia le tama o le mau i tulaga faapena, ia ua masani foi i faaga faapenei, ia ua i ai le agaga, ia ua sauni ia tama taaalo, le gata foi lea o le Komiti ma le laulau a le tama o le mau i lenei tausaga. Malo faafetai le sa. E le toe na ma le laina le tulaga foi lele ua umi na faapafala mai ma taofiofia e le gata o taaloga o tele o faamoemoega lea lavea ai la ma le iuni lenei a le Aukilani Samoa. Te iloa foi la e le toe e le i faigofie na tau toe aoao ia ia tulaga i alo ma tama fanau ua uma atu lava le Koviti ma le iloa po o fea ua nonofo solo ai. Se i mafai ona e saunoa na tau faafaigofie ona toe tau tuufaatasi ia tama taaalo o le afioaga lau afioga. Faafetai mo le faafesili. O le tulaga i le tau toe tuufaatasia o tama taaalo i le taimi nei, sa faigata, e le i faigofie. Mai le 2 tausaga talu ai, ia sa matuai leai se fesootaiga ma tama. E gata foi i lea, e i ai nisi o alo ma tama fanau ua malaga ese atu ma le atunuu. Ia, o le taimi la lenei pei a toe faafesootai atu ua pei ua le kamagaga le i i i a pe mai. Ia, ae talu ai ona o le galuega fai a le susuga i le alii faiaoga, le susuga ia Vaiula Siliko, o le faiaoga lea a le tatou au i le taimi nei, ia o le taamilomilo solo i totonu o kalapuega lea Aukilani, ia ma toe toe aoao mai ia ia alo ma tama fanau o si o tatou nuu aua le tatou nuu. ia aua le toe taumafaiga o le tatou au i lenei tausaga. Aua o lo o matau atu, ia ua le toe i ai ni sa o toe i ai i lenei taimi o lea ua alu faasoloatoa le mea. Malo, malo faafetai. I le tulaga aua e tau loa le au o le tama o le mau, e le o se au faatoa tau amata e tau fou i luga o ituaiga faalagamaea faapenei. Amata mai lava i Apia i tulaga o le Iuni, tasi lea faataumoa i le tulaga o i ai. O le a se silasila a lau Afioga i le Peresetene aemaise foi o nai alo ma tama fanau o lo o ua faamaopoopoa le au i lenei taimi, e laualuga, e ono manuia aemaise foi o le alofaiva i le tulaga o le taamilosaga o le a amata i le weekend nei? Faafetai. O le agaga lea e i ai, ke ka ke musu a se aka ke ua o ka faamaualuga i se tala e avane ani, avane ai. Ae o le agaga lea e i ai i le taimi nei e le o mai tama i le mau ma lana tapenaga ina ia tau lau o le faamoemoe ma ina ia manuia le taumafaiga o lenei tausaga. Ia, ae o le agaga lena lea e i ai i le taimi nei, o ua lava tapena. Ia, ae tatou faia ia upu a toeaiina e iloa lava le auro o le afi. O le a se tulaga i le lagolagosua a le afioaga, aemaise foi, ia, ou te iloa le taimi o le sisigafua i le faailogaina o le 60 tausaga, ua toe vaai ai alii nai nisi o toeaiina foi o tatou i Vaimoso i na taimi foi o ota laitiiti ma ota tuuusu mai autafa o le falesa mea o kisisi loa mai tua. Faatoa ou toe vaai ai lea, o a mai ia le support a nai a le afioaga i lona aoaotetele aemaise o nai matai? Faafetai. O le tulaga i le lagolago mai a le tatou mafutaga i totonu i Niu Sila nei, ia, e o lo o maualuga ma o lo o tumatie le soosootauau mai le tatou mafutaga le tatou nuu. E le paia e le susu o le Tama i le Fale ma le matua ia Patauave, ia ma le nofo a tama, ia ia Une ma Manuleua, ia aemaise foi ia Toala ma Tiufea, ia ma upu i le malae. E i le taimi nei o lo o matou soosootauau lelei ma fealofani ia le mafutaga a le tatou nuu, ia ma le au lakapi. Atonu o le isi lea o le malosiaga o le tatou au i lenei tausaga, ia le afifio mai foi o tupu ma tamalii o si o tatou nuu, ia e lagolagosua ia le feagai foi o alo ma tamafanau o si o tatou nuu i lenei tausaga i le taamilosaga. Malo faafetai. O le lau faafesili lea i le tasi nei tulaga e tele ina pei e laualuga ai lava le tau faafefefefe ma le tau faapolepole o iugi aemaise foi o taamilosaga. Ia aemaise pei a tau loa au nei, Vaimoso, Laulii, Maagiagi, a, e pei e sau ai lava i tua ma le... O le a se silasila a lau Afioga i le Peresetene i lenei taimi aemaise o le tapueina o le attitude a tama fanau, ia ina ia ogatasi ma tulaga laualuga ua i ai le taaloga i lenei taimi? Ai, o le faafetai mo le faafesili. O le isi lea vaega taua o lenei foi talutalu ai ua tatou i ai, o aso ia pei sa tatou taaalo i luga o le upu tuusao o le taaalo o le maso, ia pe faaaoga le malosi. Ia talu ai ona o le tatou agai pea i luma i le tulaga o le lakapi, ua maualuga lava le tulaga o lo o i ai le Aukilani Samoa. O le Aukilani Samoa o lo o faapena foi ona i ai nisi o tuutuuga e mo i latou e faatinoina lea ituaiga tulaga faapea lea po o le ituaiga amioga. Ae o le sauni a le tama i le mau, ia faagasao lava le polo. Na a tatou faia upu e pei e masani ai ona talaulo ai toeaiina, taalo le polo ae aua le talo i le tino. Malo faafetai, faafetai i lau susuga i le Peresetene. O le a le tulaga i nai lagolagosua o maua ni nai sponsors, avea foi o lenei avanoa a faapea o i ai e mafai ona mulimulitai i ai, ia e le gata i lea, mafai foi ona augani ai lau Afioga i le Peresetene, aua o le toatele o i latou lea e maimoa mai i le polokalame i lenei afiafi, ua matua fiafia o latou loto aemaise e i ai sootaga ia tatou i le afioaga o Vaimoso, Paolo ma e fai mai. Ai. Ia, o le taimi nei, ia, mai le 2018 na amata mai ai le toe taumafaiga o le au a le tama le mau. Ia, sa tagi lava i lima, o le mea tuusao lava sa aumai tupe o matou taga, ia le gata foi lea, sa sili ifo le matou taumafaiga o le au a le tatou nuu, ia nai lo matou aiga i isi taimi. Peitai ane ua afea le matou au i lenei tausaga i le samaliaga lelei, ia lea ua mafai ona lagolagosua ai ma ua avea ia le Afioga ia Toleafoa, ia po o le Tasi Market, ia ma le Tasi Cafe e fai ma paaga o le tatou au i lenei tausaga. Ia e matou te fiafia e faafetai atu i lau Afioga Toleafoa i lau ma au foi le gata foi lea lou alofa ia, o lo o fetuula'i ia te i matou, mafai foi ona e ikiga ma le matou au, ia, ma avea ma au paaga lenei tausaga e te lagolagosua ai i si o matou au, e gata i le faatinoina o le tele o mea o lo o faapena ona sauni ai ia le au o le Sa Malimau i lenei tausaga i lenei taumafataga. Ia, o le tele lava o vaega o lo o le gata foi lea, ia, o le mafutaga a tama ma teine a Sa Malimau. Ia, o le afioga i, po o le afioga i le Peresetene, ia, po o lau fetalaiga Auapaau John Pasi, ia, o le afioga foi ia Toomata Paulo Une, ia, o nisi nei o toa o lo o faapena foi ona latou latou faamaopoopoa lenei mafutaga. Ia, o latou foi nei o lo o, ia, ma nisi o tamalii o totonu o le tatou afioaga. O latou la nei o lo o faapena ona ia ma soosootauau ma si o tatou au i lenei taimi, ia, ma aumaia foi nisi o timaiga le gata i lea, o le faalototele o le tatou au. Ia. Malo faafetai, faafetai i lau Afioga Lesa. Ia, ou te iloa foi o le susuga i le faafeagaiga Reverend Toleafoa Larry Tupai Lavea. Ia, o se tamalii faipisinisi e sili ona alofa ma ua tele foi lona alofa sasaa. Ia, e tauala atu i so o se vaega lava e mafai ona ia lagolagosua, lea foi ua matau atu. Ia, o lea ua aapa lona aao ma faalautele lona aao, ia, ina ia mafai ona lagolagosua i le au a le afioaga. Ioe, a ma ua ou fiafia foi manatua, tasi lea major sponsors o le tatou polokalame nei o le Tautai Ae, aemaise o le tatou Blue TV. Ia, lona uiga la, ua fetaui foi la, ia le tulaga o le fai la ma aumai le tou au e faatalanoa i luga i i ma tulaga, ioe, lau Afioga Lesa, o lea e tau maua atu i ulugalu o lea e i ai le faamoemoe o le tatou au i le aso Faraile nei ma tulaga o i ai lau Afioga, mafai ona e faalautele le vaega lea. O le faamoemoe o lo o loma nei a le tatou au, o le lontiga o po o le faapaiaina o le tatou toniga, toniga fou lea aua le sauni atu foi i le taamilosaga i lenei tausaga. Ia o lenei toniga ia sa faapena ona agalelei ai le Afioga ia Toleafoa ia po o le susuga i le faafeagaiga. Ia o le a o le faamoemoe a le Tama a le Mau i lenei tausaga ina ia sui mea uma ma ia i ai se sini autu o le o le o le o le i ai i totonu o le taamilosaga Aukilagi. Ae o le matou faamoemoe lea, o le a faia i le Aso Faraile i le maota lea po o le faleaiga lea a Pinati, ia le afioga foi ia Moila i Otahuhu. Ia, mo i latou po o nisi foi o tamalii ma nisi foi o le tatou nuu o lo o maua ia lenei faasalalauga, ia e valaau atu ma le faaaloalo, afio mai ma tala mai aao, tatou mafuta foi i lea afiafi. Ia e le gata foi i lea, ia, o le a faapena ona faapaiaina le tatou toniga ma nisi o mea taalo o le a ua tauaao ai nisi foi o tatou mafutaga ma nisi foi o kamupani po o nisi o lo o lagolagoina le tatou au i lenei tausaga. Malo faafetai, ou te iloa toatele i latou foi lea o le a fesili mai po o le a le taimi o le vaega lea faamolemole lau Afioga Lesa. O le taimi o le a fuafuaina ai le tatou faapaiaina i lena afiafi o le 7, 7 i le afiafi. Ia e fuafua i le taimi tonu lava lena matua faaletonu ai le traffic i luga o le auala. Ia, o le ala lena ua ala ai ona tuutuu atu laitiiti lava i le 7, ina ia mafai ona aofia uma mai ia le mamalu o le tatou valaaulia, le gata foi i lea, ia o nisi o le tatou nuu, ia ma le au lakapi. Malo faafetai. Ae le i tuuina atu le avanoa faaiu lea e taualuga i sau saunoaga, aemaise foi ia o nisi o vaega e moomia ai le fesoasoani mo le au lakapi, aemaise foi o alo ma tama fanau o le afioaga o lo o faafofoga maua i lenei taimi. Ia o lea foi ua latou silafia o lo o faamaopoopo le au lakapi a Tama o le Mau ma le afioaga i Vaimoso. Ae faafetai foi o lea e maua atu le faautaga ia Auapaau John Pasi, ia, po o le faautaga ia Une, ia, ma le latou foi au ofisa, aemaise foi o e tino i matutua vaeane o latou suafa, ia, o lo o faamalumalu le tulaga foi ma latou taputapuaia faiva. A o sagai ane ai o le tai o le matou foi faamanuia i lau Afioga Lesa, aemaise foi o le tulai i le foe, ia, ma i latou o lo o i ai le faauluuluga ma le susuga i le faiaoga e Siliko ma le tou au, ma le au atoa Tama o le Mau. Ia leaga e tau loa foi le au lenei, ia, na e te silafia tulaga i aso foi ia. Ia ua leva foi na solisoli mulivae ma tulaga i le afioaga. Ia, leaga e tasi le afioaga e faatilo i ai le saofaiga a Faleata, aua o la tootoo ia Une ma Manuleleua. Ioe, vaeane le afio o le tama a le fale, ia, ma le matua ia Patauave. Ia, manatu foi la, ia momoli atu ai ia faamanuiaga, ia, ma alofaaga o le polokalame, ia, aemaise foi o le tautai ae ma le polokalame a le Blue TV. Sagai ane ai o le tai. Ia, e tele lava i latou o le a tausinio ma tulaga uma, ia, ia ae manu aua le faateligamanusega i le Atua, aemaise foi o sailigamalo aua le alofaiva o le Aukilani Samoa. Momoli foi malo faaaga ia i latou uma o lo o i tua atu o le taamilosaga a le Aukilani Samoa. Ia, ia aua manu faiva, faifai malu foi outou faiva ae manatu. Ia, sausaunoaga faaiu lau Afioga Lesa, e tusa ai o le faafofoga maua, aemaise o tama fanau uma a le afioaga, lea e faafofoga maua i lenei vaega o le afiafi ma Samoa. Ia, e momoli atu le agaga faafetai i lau tofa le Vaimalae. Ia, ua fai foi lou fofoga ma fofoga foi o le ta ta polokalame i lenei afiafi. Ia, e momoli atu le agaga faafetai e tusa ai foi ma lenei avanoa matagofie ua maua foi e si o matou au lakapi ia po o le matou mafutaga foi i totonu o lenei atunuu ua tatou i ai. Ia, e se i faailoa foi nisi o vaega taua aua foi le alo atu o alo ma tamafanau o si o matou nuu, ia po o si o tatou nuu, ia leaga e moni lava le ua leva o lau tofa ia o le sui, ia po o le suli moni o le nuu. Ia, e i ai la le agaga faafetai i lau afio, lau fetalaiga i lenei afiafi. Ia, e momoli atu le agaga faafetai tele lava, o le matou agaga faafetai muamua lava o le susuga i le faafeagaiga ia Toleafoa, ia e tusa ai foi mo lana fesoasoani, e le gata foi i lea ua ia afea lo matou limavaivai, e le gata foi i lea o le matou tatalo atu ina ia mafai ona maua se fesoasoani mo lenei tausaga. Ia ua mama ai mea uma matou te faia. E le gata foi i lea, ia matou te faafetai mo mea uma lava sa e faia mo le matou au, le matou sauni atu ai. Faafetai foi i le mafutaga a si o matou nuu i le tofa ia Auapaau John Pasi, ia, po o le tofa foi i le igoa matua. Ia, ia ma le laulau, le gata foi i lea o tupu ma tamalii o totonu o le tatou mafutaga o le tatou nuu. Ia, faafetai tele lo outou manatu mai i si o tatou au i lenei tausaga. Ia, i ai faamanuiaga a le Atua i totonu o le tatou mafutaga, le gata foi i lea. Ia aveaveai le tatou feagai ai pea ma le tatou faimea i lenei vaitaimi ma lenei vaitau tatou i ai. Ia, faafetai atu foi i alo ma i matua o alo ma tupulaga po o tamafanau a le Tama a le Mau, ia po o Vaimoso foi. I le tuuina mai o taimi, le gata foi i lea, ia o le matuu mai o nai o outou alo aua foi ia le faatinoina o lenei taamilosaga po o le taumafaiga po o le tautuaina o si o tatou au. Faafetai tele lo outou faatuatuaina o matou, ia ua mafai ona tuuina mai ai alo ma tamafanau ina ia mafai ona aua le sailiga malosi aua le sauniga atu i lenei taamilosaga. Ia faafetai foi i tatalo ma e lo o fai pea i lea aso ma lea aso aua le matou feagai ai ma faiva ma tiute. Faafetai i lo outou manatu mai. Ia, e momoli atu foi le agaga faafetai ma le matou faamalo i si o matou nuu i Samoa i lo outou tapuaiga malu. Ia, faafetai tele i lo outou manatu mai. Matou te talitonu o lo o outou tulivae i le tele o taimi. Ia, aua le matou nopiai i totonu o lenei atunuu o le matou sailiga manuia, le gata foi i lea, aua foi le faatinoina o le matou tautua. Ia, o le taumafaiga o si o tatou au, ia, o le avefua lea a si o tatou nuu, lenei foi vaitau ua tatou i ai. Ia, faafetai le tatalo, faafetai mo faamanuiaga. Ia, o se upu puupuu lea i lenei itula i le afiafi i lau fetalaiga le Vaimalae, ia, faafetai mo faamanuiaga. Lea ua afea foi le matou laulau foi i faamanuiaga a le tatou TV nei, ia le gata foi i lea o lau fetalaiga, ia o le a matou le masalosalo, o le a matou le paleina, o le a matou teufatu, ia aua se ai o lenei tausaga ma le taumafaiga a le Tama a le Mau. Ia, faafetai o lea ua see lou vaa ia, i uta i lenei vaega o le afiafi lau Afioga i le Peresetene o le tatou au lakapi e Tama a le Mau. Ia, i Aotearoa nei, ia, matou popofala ma ula liula, ia, ma toitoi ia mulipapaga e pei o faiva o le tamaloa o le tatou itumalo i Faleata. Ia, ae sagai ane ai o le tai, ia, a ua manu mea uma i le agalelei o le Atua. Ia, ou te iloa foi o le a mapisi ma le tausala ia Pea, ioe, ma te aiaiuli, aemaise foi o le, atonu lava e oo atu i le taimi lea e mafai ona ma o atu ma Pea e faasalalau mai se taaloga a le tatou au. Ia, o le ute lea o faigamea, ia, ma faamanuia le Atua i toe taimi o lenei afiafi. Tatou atu i malologa, faaali lou alofa. E i ai le numera lea o le a tuuina atu i luma i le susuga i le Peresetene. Ioe, leai aua ke, ke text sese i le taimi o le po, ae vili ave sau fesoasoani, faailoa i ai, moomia e tama o le mau, lau lagolagosua. Se a o se tray meaai foi i le aso muamua o taaloga, ioe, a. Lava se tray sauisi. Ai lau foi o pau lava lea o le mea ou te pikia ai ia tatou i Vaimoso, o le loto tasi. Loto tasi. Toe loto tele. Ioe, malo le onosai, malo le loto tele. Tatou atu tatou malologa, faaauau le polokalame pe a toe taliu mai. O le tautua ma le auaunaga o le Maota Samoa Service Station nei Tuanaimato. Matou te utuina lau sa ma le tele o nisi matou auaunaga eseese. Ae le gata foi lea, matou te siakiina foi lau taavale. Matou te sapalaia foi suauu mo lau taavale. Afai foi o vaivai pau o lau sa, aua la te popole. Matou te sapalaia foi ea mo lau taavale. Mo lou nofo silafia, muamua, tape lau taavale pe a utu. Lua, tape lau telefoni i le taimi e utuina ai lau taavale. Manatua foi, e matuaʻi faasaina le taumafa tapaa i nofoaga faapenei. Ua i ai foi auaunaga i luga o le Pacific 40 e faatauina ai le Talofa Voucher. Maota Samoa, o le Maota mo Samoa uma. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa, faafetai le afio mai, we'll see you again and God bless. Toe faafeiloai atu i le toe taliu mai ai o le polokalame ina ua maea ai foi ia se tasi o tatou faatalanoaga ma le afioga i le alii Peresetene o le au lakapi malosi a Tama o le Mau ma le afioaga o Vaimoso ia i Aotearoa nei po o Aukilani nei faatapena atu aua le toe amatalia ai o le taamilosaga a le Aukilani Samoa i le faaiuga o le vaiaso nei ia le afioga ia Lesa Andrew Tuaga ia lea sa faatalatalanoaina ia faafetai foi ma momoli alofaaga o le tatou polokalame ia i so o se Vaimoso uma lava o lo o mafai ona molimauina ma mafuta ma le polokalame aemaise foi le tuafafine ia Sabina, ia po Rachel, ia Star Wars, ia aemaise foi la si ou uso ia le fetalaiga ia Auapaau John Pasi, ia ma le toatele lava so o lava se tama o le mau po o le afioaga, ia manuia le alofaiva aemaise foi o le alo atu i taamilosaga a le Aukilani Samoa. E le gata i lea, e momoli atu ai malo faaga o le polokalame faamanuiaga i so o se au lakapi lava o le a tapena atu aua lea taamilosaga. Aemaise foi ia si o matou nuu foi i Lulii, le au o le Liona, ia faamanuia le Atua i tapenaga, aemaise foi o au uma lava. Ia leaga o le tele foi o taimi na tautau lava ou seevae ou te le i toe taalo i le Aukilani Samoa, ia ma kaukau atu ai ma le lisi o au. Ta te le o toe mailoa uma le tele o au o le a feagai ma lea taamilosaga, ia ae i ai lagona maumaututu o le a toe amatalia se taamilosaga matagofie fealofani, ia aemaise foi o le a matua mataina ia i le taaalo aua ou te iloa ua matua pulu naunau uma lava le toatele ua leva ona taofiofi i taamilosaga ona o le Koviti. Lea o le a toe amatalia. Ia, all the best. I faamanuiaga a le Atua e le gata o taaloga lakapi, taaloga volipolo, taaloga netipolo, ia, o a uma lava taaloga kirikiti, ia, ma tournament eseese, faamanuia atu ai, ia, ma momoli atu ai alofaaga o le polokalame mo outou uma ma faiaoga ma tama taaalo uma lava. Manatu o le taualuga lea o le polokalame, nei vaega o le afiafi, aemaise foi o le tulaga i le tatou faasoa, ia, i mea foi sa vaaia, ia, i lenei vaega o le vaiaso, i le amataga mai le aso ananafi, ia, ma le aso Gafua, ia, seia oo mai lea ua afa le tatou vaiaso, ia, aemaise foi la o le tulaga faavauvau foi i le tala ua oo mai foi e pei ona faailoa atu i le amataga, ia, i le tuu ai o le Malo po o le maliu ai filemu, ia, o si tinā matua. Ia, atagisia lea sa faailoa mai i le afiafi ananafi ma tulaga foi i le alu ese ai ma le aiga ma tulaga i ina i le pitonuu o Malagele. Ia, lea ou te matau atu e pei ona tau faapoipoi le amataga. Ia, o lea e sootaga i ai nisi foi e faauo i ai uo mamae foi o lou nei tagata. Ia, faamaise le agaga o le Atua, o lea ou te vaai atu lea mai luga i le si ou uso, ia, le susuga ia Mark Lemalu. Ia, ua leva foi ona ma faigaluega i la aso Komiti o le Air New Zealand. Ia, i ai faamafanafanaga a le Atua, ia, aemaise foi o le paia o le aiga ma le fanau loto faavauvau, ona o le tulaga foi a ua i aao o le Atua, ia, le faigamalaga a le tina. Tua, taualuga lea o le polokalame lenei vaega o le afiafi i Silamaga ua le tautamalii, lafo i fogavaa tele matua le tuu ia te oe Samoa le atonu pele i le loto ma le agaga. Ia aso a taeao, o lau taumafai lava, e ui ai le pisi mai o tatou Minisita, aemaise foi tulaga i le faigamalaga atu a le faigamalo i le motu tele i Salafai na e faailogaina foi. Ia, o le maa faamanatu foi talu ona taunuu le talalelei i le afioaga o le Malietoa i Sapapalii. Ia, aua foi le taeao nai Mataniu feagai ma le Ante. E ui lava la o lo o matau atu o lo o i ai uma tatou Minisita ma nisi o i latou e masani ona faatalanoaina i luga o le polokalame. Ia, ae i ai lava nai mataupu ou te fia momoo lava se i saili ai se tatou avanoa i le Afioga i le Minisita o Leoleo ma Falepuipui i le aso a taeao. Ia, o le a taumafai atu ai, ia, pe mafai ona maua se tatou fesootaiga, ia, ma le Afioga i le Minisita, le Afioga Faualo Lefau Harry Schuster. Ia, ae mo lenei afiafi, alofa tele mo oe, faifaimalie lou sa pe faapea o lena lava e te i luga o le auala, ia, a faapea o lena ua e taunuu i afioaga, aemaise foi o nofoaga, maota ma laoa i lenei afiafi, malo le galulue. Alofa tele Asiata mo outou ma le polokalame o le Tautai Ae a le Blue TV, feiloai i le aso taeao. Soifua ma ia manuia.